ini dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, dan beliau pun berselawat kepada baginda Rasul Shallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan kepada orang-orang yang mengikuti beliau dengan baik. Inna man ahabba insanan kana yas'alu anhu fi kulli lahzatin wa hin. Jadi seseorang yang dicintai, kalau kita mencintai seseorang, menyukai seseorang, orang itu akan ditanya, akan dicari setiap waktu. حتى رأينا السيدة زليخة عندما كان يأتيها رجل ويقول رأيت يوسف اليوم كانت تعطيه نقودا. Jadi sebagaimana yang terjadi dahulu kepada Zulaikha ini ketika dia menyukai Nabi Yusuf alaihissalam, ini bertanya kepada setiap orang, apakah engkau melihat Yusuf hari ini? Dan setiap orang yang ditanya, ini diberikan uang oleh dia. Wallahu azza wa jal معايا؟ نعم فضل يا مولانا. والله سبحانه وتعالى يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dan para malaikatnya ini bersalawat kepada Nabi, ini kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kemudian lanjutan ayatnya, wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kalian dan berikanlah salam, sampaikanlah salam kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. والله عز وجل عندما يقول هو وملائكته يصلون على النبي إذن يصلون فعل مضارع مستمر. Di dalam ayat tersebut, di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala dan para malaikatnya bersalawat kepada baginda Rasul. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah taala, di dalam bahasa Arab kata kerja yang dipakai di dalam ayat ini namanya kata kerja atau fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' ini adalah kata kerja yang menggambarkan perbuatan itu terus berlangsung. Jadi maksudnya apa? Salawatnya Allah Subhanahu wa taala dan malaikat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam itu berterusan, terus berlangsung, terus terjadi. Fadhil Syekh. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kemudian ayat selanjutnya, wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah, ini kata perintah dari Allah Subhanahu wa taala, bersalawatlah dan sampaikanlah salam kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa idza aradta anta an tusalli 'ala an-nabi taqul sallaitu 'ala an-nabi. Jika kita ingin bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka ucapkanlah salawat kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. ولكن الله لم يدعك تصلي على نبيه بل تقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله. Akan tetapi salawat yang kita baca kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini kalau bisa jangan hanya sekedar ucapan salawat yang pendek saja, akan tetapi ucapkan juga seperti yang beliau contohkan Syekh Sayyid Amin, Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad adada kamalillah kama yaliku bikamalih. Yani anta tatlubu min Allah an yusalli ala nabiyyih. Jadi kita tidak mengatakan ketika di ayat tadi Allah berfirman memerintahkan kita untuk bersalawat kepada Rasulullah SAW, kemudian kita jawab, ya aku sudah bersalawat. Tidak hanya itu saja, akan tetapi kita ucapkan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Maksudnya apa? Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala pun agar
bersalawat kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. والنبي صلى الله عليه وسلم قال من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. Rasulullah SAW bersabda, barang siapa bersalawat kepadaku 1 kali, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan bersalawat untuknya 10 kali. صلاة الفريضة ربما بعد أن تصليها لا تقبل. وصلاة النافلة نعم ربما بعد أن تصليها لا تقبل. نعم. والزكاة ربما بعد أن تزكي لا تقبل. نعم. ولكن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فهي مقبولة لا محالة. Masya Allah. Hadirin sekalian, dirahmati Allah Ta'ala, Syekh mengatakan bahwasannya ibadah-ibadah seperti sholat, zakat, bisa jadi ini tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Akan tetapi, salawat kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam ini pasti akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. ما دام الله عز وجل يصلي على نبيه صلى الله عليه وسلم فعل مضارع مستمر والملائكة، إذن لا بد وأن يكون المؤمن دائما في صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Di dalam ayat yang tadi beliau bacakan, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, bahwasanya Allah Ta'ala dan para malaikatnya bersalawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan menggunakan fi'il mudhari atau kata kerja yang terus berlangsung, maka sudah seharusnya sebagai seorang muslim kita pun senantiasa bersalawat kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. أتريد أن يحرم جسدي على النار ويحرم جسدك على النار تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم 1000 صلاة. Apakah Syekh bertanya, apakah kita ingin jasad kita ini Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan dari api neraka? Jika kita ingin jasad kita Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan dari api neraka, maka bacalah salawat kepada baginda Rasulullah SAW sebanyak 1000 kali. Fadhal Syekh. من صلى علي صلاة صلى الله بها عليه 10، ومن صلى 10 صلى الله عليه بها 100، ومن صلى 100 صلى الله عليه بها 1000، ومن صلى 1000 حرم الله جسده على النار. Masya Allah. Jadi barang siapa bersalawat 1 kali, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan bersalawat 10 kali. Kemudian barang siapa yang bersalawat 10 kali, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan dengan sebab salawatnya itu akan bersalawat kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam ini 100 kali. Dan barang siapa yang bersalawat 100 kali, maka Allah Subhanahu Wa Taala, barang siapa bersalawat kepada untuk baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam 100 kali, maka Allah Subhanahu Wa Taala dengan salawat itu akan membalasnya dengan salawat kepada Rasulullah SAW sebanyak 1000 kali. Dan kemudian, barang siapa bersalawat 1000 kali kepada baginda Rasulullah SAW, maka akan diharamkan jasadnya dari api neraka. Fadhal Maulana. إن من الثواب الأعظم أو العظيم بصلاتنا على النبي صلى الله عليه وسلم الله عز وجل يصلي علينا بنفسه ويذكرنا عنده. Kemudian salah satu keutamaan yang paling besar, Allah Azza wa Jal yadhkuru man yusalli ala nabiyhi indahu. Jadi salah satu atau keutamaan besar lain, keutamaan yang paling besar lagi dari orang yang senang, suka bersalawat kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, maka Allah Subhanahu Wa Taala ini akan menyebut-nyebut namanya di dalam majelisnya Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah Subhanahu Wa Taala akan menyebut orang-orang tersebut, orang-orang itu orang-orang yang senang bersalawat kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. الشيخ عبد السميع يكمل معكم لأن النت هنا بدأ يضعف.
طيب يا أستاذ مولانا. فاضل. نعم شكرا نعم. جزيلا. أيوه. الشيخ عبد السميع يكمل معكم. نعم. لازلنا نريد أن نستمع ونستمتع إليكم يا سيدي. الله ما يكرمك شاء يا الله. سيدي، بارك الله فيك. ربنا يكرمكم جميعا يا رب. ويبارك فيكم يا السلام شيخ. عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليك يا شيخ. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. بارك الله فيكم يا مولانا. Alhamdulillah, بارك فيك. para jamaah sekalian yang dirahmati Allah SWT, Syekh Abdus Sami' sudah hadir bersama kita. Tadi disampaikan oleh Syekh Said Amin bahwa di sana sekarang ini sedang ada kendala koneksi. Nah, kebetulan Syekh Abdus Sami' juga memang malam ini sengaja kita undang untuk mengisi acara malam ini. Karena beliau juga sudah hadir bersama kita, kita persilahkan waktu kepada beliau. Nanti acara ini juga tetap akan dipandu terjemahannya oleh Ustadz Fadil. Li Syekh Abdus Sami' falyatafaddal mashkuran. Tafadhal ya Maulana. Wa jazakumullah. وجزاكم يا سيدي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. أشكر حضرتكم لهذا الحضور المبارك وهذه الدعوة المباركة، وأرجو الله تبارك وتعالى أن يجمعنا على الخير دائما لا سيما ونحن في يوم كثرة الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Syekh Abdus Sami' juga beliau memulai majelis ini dengan membaca bismillah, kemudian memuji Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau membuka dengan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas diadakannya majelis ini. Beliau juga berterima kasih karena sudah diundang untuk hadir ke dalam majelis yang mulia ini, terlebih di hari Jumat, hari yang dikhususkan bagi kita umat muslim untuk bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fadhil Sidi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة فأكثروا فيه من الصلاة عليه. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya hari yang paling utama di dalam satu minggu ini adalah hari Jumat. Maka perbanyaklah pada hari itu untuk bersalawat kepadaku. Fadhil Syekh. لعل صلاتكم تعرض علي. قالوا يا رسول الله وكيف تعرض صلاتنا عليك وقد أرمت. Kemudian Rasulullah SAW melanjutkan, semoga salawat kalian ini akan disampaikan kepada aku, akan sampai kepadaku. Maka para sahabat bertanya, wahai baginda Rasul, bagaimana salawat itu akan sampai kepada engkau, sedangkan engkau sudah tidak di dunia ini lagi. قال إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء. Masya Allah. Rasulullah SAW bersabda, tadi para sahabat bertanya, bagaimana salawat kami akan disampaikan pada engkau, wahai baginda Rasul, sedangkan engkau sudah tidak ada di dunia, maksudnya sudah dikuburkan, sudah meninggal dunia, sudah dikuburkan. Maka baginda Rasul SAW menjawab, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengharamkan bumi atau mengharamkan tanah ini untuk memakan jasadnya para nabi. Nah, fadhil Sidi. ومن هنا نعلم أنه ما من إنسان يقول اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلا ويسمعه النبي صلى الله عليه وآله ويرد عليه. Masya Allah. Maka dari sini, hadirin sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita mengetahui bahwasannya setiap salawat yang kita bacakan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mendengar dan akan membalas salawat tersebut. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. وهذا شرف عظيم وفضل كبير من الله تبارك وتعالى أن يرد علينا رسول الله صلاتنا وسلامنا عليه.
Maka hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah satu kemuliaan yang sangat besar, satu kebaikan yang sangat besar dari Allah Subhanahu wa taala, bahwasannya barang siapa yang bersalawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka beliau akan membalas salawatnya dan membalas salawat dan salam kepada orang-orang yang membacakan salawat dan salam kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. جاء في الحديث قوله صلى الله عليه وسلم ما من أحد يسلم علي إلا رد الله إلي روحي حتى أرد عليه السلام. Masya Allah. Kemudian Rasulullah SAW juga bersabda, barang siapa mengucapkan salam, mengirimkan salam kepadaku, kepada Rasulullah SAW, maka Allah Subhanahu wa taala ini akan mengembalikan ruhnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam untuk beliau agar dapat membalas salam tersebut kepada orang-orang yang membacanya. Masya Allah. وأقرب الشروح لقلبي في هذا الحديث أن النبي صلى الله عليه وآله تكون روحه مستغرقة في الجمال والجلال والأنوار الإلهية، فإذا ما صلى الإنسان عليه ترد الروح إلى حضرته صلى الله عليه وآله وسلم فيرد علينا صلاتنا وسلامنا. Masya Allah. Jadi ada satu syarah yang menjelaskan tentang hadis ini, bahwasannya ruhnya baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam ini yang penuh dengan keindahan, keagungan, nur ilahiyah. Ini ketika seseorang mengirimkan salawat, mengirimkan salam kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan mengembalikan ruh yang agung tersebut kepada jasad baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, agar beliau Sallallahu Alaihi Wasallam ini bisa membalas salawat dan salam yang dikirimkan kepada beliau, akan membalas salam, salawat dan salam kepada orang-orang yang membacanya. الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم صفة المحبين، فمن أحبه أكثر من ذكره، ومن أكثر من ذكره يكون شأنه كثرة الصلاة عليه. Masya Allah. Jadi membaca salawat ini, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, ini merupakan salah satu bentuk cinta juga kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Seseorang yang mencintai seseorang, ya, atau mencintai orang lain, maka dia akan memperbanyak menyebut orang tersebut. Jadi orang kalau mencintai orang lain ini, dia akan memperbanyak menyebut nama orang tersebut. Maka salah satu bentuk cinta kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, cinta kita kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, ini kita perbanyak bersalawat kepada beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. من جميل القصص أن رجلا كثرت عليه الديون إلى حد كبير ولا يستطيع أن يسده، وجاء الرجل يطلب دينه لكنه لم يجد مالا، فشكى هذا الرجل المديون إلى القاضي فأمر القاضي بحبسه حتى يسدد دينه. Nah, jadi ada satu kisah yang terkenal, satu kisah tentang keutamaan salawat ini kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ada seseorang yang dia ini memiliki hutang, dan hutangnya ini sangat besar sekali, sehingga orang yang meminjamkan uangnya ini sampai memperkarakan masalah hutang tersebut karena nggak dibayar-bayar kepada hakim. Sampai orang yang berhutang ini akhirnya dipenjara karena tidak dapat melunasi hutangnya. Fadhil Sidi. وبعد ذلك قال الرجل الذي عليه الدين للقاضي أمهلني إلى غد حتى أعود فأسدد ديني. Kemudian orang yang berhutang ini dia meminta keringanan kepada hakim. Wahai hakim, berikanlah aku, tangguhkanlah waktu bagiku 1 hari sampai besok, berikanlah aku tangguh
sampai besok agar aku dapat melunasi hutangku besok. Jadi berikan aku kesempatan 1 hari lagi agar aku bisa melunasi hutang-hutang ini keesokan harinya. Fadhil ya Sidi. فقال القاضي وما يضمن أنك ستأتي. Kemudian فقال hakim الرجل Fadhil. وما يضمن أنك ستأتي. نعم. فقال الرجل ضماني هو رسول الله صلى الله عليه وآله. Kemudian sang hakim bertanya kepada orang yang berhutang ini, apa jaminan kamu sehingga aku memberikan kelapangan atau kelonggaran sampai besok? Maka orang yang berhutang ini berkata, jaminanku adalah baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. فتركه القاضي وانصرف الرجل إلى زوجته وقص عليها ما حدث فقالت له هيا بنا نكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم والله سيجعل لنا فرجا قريبا. Dengan jaminan tersebut, maka sang hakim pun mengizinkan memberikan kelonggaran kepada orang tadi untuk dia kembali ke rumahnya. Maka orang tersebut kembali ke rumahnya, kemudian menceritakan cerita tersebut kepada istrinya. Maka istrinya berkata, baiklah kalau begitu, sekarang mari kita memperbanyak salawat kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Semoga dengan salawat ini Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan jalan keluar. ونام الرجل فرأى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام يقول له اذهب إلى القاضي. Dari Savana Pak Al-Azhar. Dari Savana. اسمعوني سيدي. نعم تفضل. رأى في المنام فنام الرجل في المنام نعم. ورأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول له اذهب إلى والي المدينة وقل له رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تسد ديني. فقال يا رسول الله وما علامة ذلك؟ فقال صلى الله عليه وآله وسلم قل له إنك تصلي على النبي صلى الله عليه وآله وسلم في ليلتك 1000 مرة وقد أخطأت في عدها البارحة. Maka sebab salawat tersebut, karena laki-laki tadi memperbanyak salawat kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, maka di malam hari beliau mimpi berjumpa dengan baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepadanya, pergilah kamu kepada Amir Madinah, maksudnya pemimpin yang memimpin kota ini, kepada gubernur kota atau kepada wali kota, kepada pemimpin kota ini, kemudian katakan kepadanya bahwasannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam meminta kamu untuk menyelesaikan hutang kamu. Jadi Rasulullah SAW meminta agar pemimpin kota untuk menyelesaikan hutang orang tadi. Maka orang tersebut menjawab dan berkata kepada baginda Rasul SAW, wahai Rasulullah, maka bagaimana orang itu akan percaya kepada saya? Ciri-cirinya apa? Tanda-tandanya apa agar dia atau pemimpin kota ini percaya kepada saya? Maka Rasulullah SAW menjelaskan, katakan kepadanya, wahai Amir Madinah, wahai pemimpin kota, tandanya adalah engkau setiap malam bersalawat kepada baginda Rasulullah SAW kepadaku. Jadi engkau bersalawat kepada aku, kepada Rasulullah SAW ini sebanyak 1000 kali setiap malam, dan tadi malam ini kamu ini salah menghitungnya. Fadhal ya sini. Fadhal ya. وبعد ذلك ذهب الرجل إلى الوالي وقص عليه الرؤيا فبكى هذا الوالي لأنه تيقن من صدق هذا الرجل وأمر له بما يكفي لسداد دينه وأعطاه مالا لنفسه فوق ذلك. Masya Allah. Maka kemudian orang yang berhutang tadi pun akhirnya pergi ke pemimpin kota, kepada amir kota.
Maka kemudian kita katakan gubernur ya, maka dia datang kepada gubernur, kemudian menceritakan kisah mimpinya bertemu baginda Rasulullah SAW. Maka gubernur ini akhirnya meyakini apa yang dikisahkan orang tadi, kemudian memberikan sejumlah harta untuk agar orang tersebut melunasi hutangnya, dan kemudian dia pun diberikan uang tambahan untuk biaya hidupnya. وبعد ذلك ذهب إلى القاضي مسرعا ليسد دينه فقال له القاضي قد سددت دينك فقال الرجل كيف تسد عني قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام وقال لي إن أديت عنه أدينا عنك يوم القيامة. Masya Allah. Maka kemudian laki-laki yang berhutang ini setelah menjumpai gubernur pergi ke hakim pengadilan untuk melunasi hutangnya setelah diberikan uang oleh gubernur tadi. Maka ketika sampai di hadapan hakim di pengadilan, maka sang hakim berkata, sesungguhnya aku telah melunasi hutangmu. Kemudian laki-laki tadi berkata, kok bisa begitu? Bagaimana itu bisa terjadi? Maka sang hakim berkata, tadi malam aku bermimpi, aku berjumpa dengan baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian beliau berkata, jika engkau melunasi hutang orang itu, maka aku akan memberikan jaminanku, maka aku akan menyelesaikan permasalahan kamu nanti di akhirat. ثم خرج من عند القاضي فرحا وإذا به يرى الرجل الذي كان له الدين فقال أين أنت فقد أسقطت دينك ولا أريده فقال ولم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في المنام وهو يقول لي إن عفوت عنه عفونا عنك يوم القيامة. Allah. Kemudian orang yang berhutang tadi setelah keluar dari ruangan hakim, maka dia berjumpa dengan orang yang memberinya hutang. Ketika dia berjumpa dengan orang yang memberinya hutang, maka orang yang memberinya hutang berkata, sesungguhnya aku sudah memaafkan kamu. Aku sudah memaafkan hutang-hutangmu. Maka orang yang berhutang berkata, mengapa itu terjadi? Kenapa bisa begitu? Dia berkata, tadi malam aku bermimpi berjumpa dengan baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, dan beliau berkata, jika engkau memaafkan orang yang berhutang kepadamu, maka aku akan memaafkan kamu nanti di hari akhirat, di hari kiamat. Masya Allah. Nah, fadhil Syekh. ومن هنا نعلم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لنا عندما كان بعض الصحابة يكثر عليه من الصلاة إذا تكفى همك فقد كفى الله عز وجل هذا الرجل صاحب الدين الهم لما صلى على حبيبه صلى الله عليه وسلم. Maka dari kisah ini, dari kisah yang tadi beliau ceritakan tentang orang yang berhutang ini, maka ini merupakan bentuk kenyataan ya, atau gambaran dari bagaimana Rasulullah SAW bersabda kepada para sahabatnya, menjanjikan kepada para sahabatnya, barang siapa atau kepada umatnya, bahwasannya barang siapa yang memperbanyak salawat kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, kepada Rasulullah SAW, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan menyelesaikan segala permasalahannya. Sebagaimana tadi seseorang yang berhutang tadi, dia penuh dengan masalah, maka Allah Subhanahu Wa Taala selesaikan masalahnya karena orang tadi memperbanyak salawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Fadl ya. الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم سبب لزيادة محبته في قلوبنا. Memperbanyak salawat kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam ini juga merupakan salah satu sebab
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akan menanamkan rasa cinta kepada beliau di dalam hati kita. Dengan memperbanyak salawat, rasa cinta kita kepada baginda Rasulullah SAW ini akan semakin besar. كثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم سبب لذهاب الهم والغم والحزن. Memperbanyak salawat kepada baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam ini menjadi sebab hilangnya permasalahan, kesedihan, kemudian segala macam kesulitan yang ada di dalam diri kita. كثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم سبب لشفاء المرضى ورفع البلاء. Memperbanyak salawat kepada baginda Rasulullah SAW ini menjadi sebab Allah Subhanahu wa taala akan menyembuhkan penyakit-penyakit dan diangkatnya bala. Musibah, diangkatnya musibah. Naam. خلاص ini terjemtul al-qaul. خلاص. كثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم سبب لحلول البركة في المنزل. Memperbanyak salawat kepada baginda Rasulullah SAW ini akan menjadi sebab turunnya barakah ke rumah yang dibacakan salawat padanya. كثرة الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم سبب لتثبيت الأقدام على الصراط يوم القيامة. Memperbanyak salawat kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam ini menjadi sebab teguhnya langkah kaki kita atau dimudahkannya kita meniti sirat nanti di hari kiamat. Allah SWT akan mudahkan langkah kaki kita menyeberangi sirat di hari kiamat. وسبب لشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم لنا يوم القيامة. Kemudian memperbanyak salawat juga menjadi sebab Rasulullah SAW akan memberikan syafaatnya kepada kita di hari kiamat. وسبب للقرب الحسي من رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم القيامة. Kemudian memperbanyak salawat juga akan menjadi sebab kedekatan secara emosional kita dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nanti di hari kiamat. وسبب للقرب المعنوي والقلبي من رسول الله صلى الله عليه وسلم في الدنيا. Kemudian juga akan menjadi kedekatan kita kepada baginda Rasulullah SAW di dunia. Jadi di dunia ini kita akan pun merasa dekat dengan baginda Rasul SAW. يقول بعض الصالحين عندما تكون عندي مشكلة أو أمر هام أكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فلا ينقضي النهار إلا وفرجها الله تبارك وتعالى. Masya Allah. Jadi orang-orang soleh terdahulu ini kalau mereka ditimpa kesulitan, mengalami kesulitan pada hari-harinya, pada kehidupannya, maka mereka ini akan memperbanyak salawat kepada Rasulullah SAW, terus bersalawat, dan belum selesai hari tersebut, maka permasalahannya ini Allah Subhanahu Wa Taala selesaikan. Al-bakhil man dzukira 'indahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam yusalli alaihi. Orang yang bakhil, orang yang pelit itu siapa? Orang yang pelit itu adalah ketika nama Rasulullah SAW disebutkan dan dia tidak mau bersolat kepada beliau SAW. Jadi orang yang bakhil, orang yang pelit ini siapa? Orang yang tidak mau bersolawat kepada baginda Rasul SAW. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man nasiya as-salata 'alayya faqad khati'a tariqal jannah." Masya Allah. Rasulullah SAW bersabda, baginda Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang lupa, yang tidak mau bersalawat kepadaku, maka sungguh dia telah memutus jalannya menuju surga. يعني نكتفي بهذا القدر. لو هناك أسئلة بارك الله فيكم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله. Jadi beliau mencukupkan penyampaian materinya sampai sini. Kepada jamaah yang ingin bertanya, beliau persilahkan. Mungkin ada yang ingin bertanya, silahkan para jamaah. Ustaz, mungkin Ustaz. Ya, Fadhol, silakan Pak, silakan Pak. Baik, syukran ya Sidi. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam تسمعني warahmatullah. يا شيخ عبد السميع؟ تفضل يا أستاذ نعم أنور، أسمعك. تفضل. نعم، على طول. اسمح لي كده، يعني كيف ترى لو في يعني بعض الإنسان يقولون بأن من أفضل دليل على حبنا على النبي صلى الله عليه وسلم هي فقط اتباع على سنته، لا يحتاج بيصلوا أو بصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. كيف ترى على هذا القول وكيف نردد هذه الكلمة؟ شكرا يا سيدي. هو خاطئ نعم في يا شيخ هذا. أنا أترجم أولا nih تفضل أنا آسف. soal. تفضل. Jadi jamaah sekalian, Ustadz Anaf ini tadi beliau bertanya, ada orang yang mengatakan bukti cinta kepada baginda Rasul SAW itu adalah dengan mengikuti sunnahnya. Jadi bukan hanya sekedar memperbanyak sholawat saja. Jadi bukan memperbanyak sholawat, bukti cinta itu adalah dengan mengikuti sunnahnya. Maka bagaimana pendapat Syekh dengan perkataan tersebut? Begitu ya, Ustadz Anaf kurang lebihnya? Ya, benar Ustaz. Ya, jadi ada kaul yang mengatakan orang berkata bukti cinta kepada Rasul itu mengikuti sunnah, bukannya ucapan gitu ya, bukannya ucapan tapi mengikuti sunnahnya. Perbuatan. Bagaimana? Fadl ya Syekhna, fadl. الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم من أفضل العبادات وأجل العبادات وتعد من أهم الأمور التي نتبع فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. فمن يقول لك اتبع ولا تصلي عليه تقول له أنت أخطأت، لأن هذا الأمر لهذه العبادة جاء في القرآن الكريم وجاء في السنة، وإجماع العلماء أنها عبادة لها طعمها وأسلوبها الخاص في الأمر بها في القرآن الكريم بما لا يوجد في عبادة غيرها. Nah, jadi Syekh menjawab bahwasannya membaca sholawat kepada baginda Rasulullah SAW ini juga termasuk bentuk ibadah dan termasuk ibadah yang utama. Mengapa? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan hal tersebut di dalam Al-Qur'anul Karim. Dan juga membaca sholawat itu sendiri merupakan bentuk sunnah gitu loh. Jadi membaca sholawat itu juga merupakan sunnahnya Rasul. Jadi kalau ada orang yang mengatakan cintai Rasul dengan mengikuti sunnahnya, hadirin sekalian, ketahuilah bahwasannya membaca sholawat itu sendiri bagian dari sunnah gitu loh. Jadi kalau ada orang yang mengatakan cinta Rasul itu bukan dengan bersalawat, ya berarti dia telah salah paham juga bahwasannya dengan bersalawat itu sendiri, salawat itu, membaca salawat itu adalah bentuk sunnah juga, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan di dalam Al-Quran, kemudian Rasulullah SAW sendiri juga menjelaskan di dalam hadis, memerintahkan di dalam hadis, menganjurkan di dalam hadis, dan membaca salawat itu sendiri juga merupakan ijma' ulama bahwasannya itu adalah satu bentuk ibadah. Membaca salawat itu adalah satu bentuk ibadah yang ada cita rasa tersendirinya di dalam Al-Quran, di dalam sunnah. Ini memiliki cita rasa ibadah yang berbeda, memiliki cita rasa ibadah yang sendiri. Yang khusus, maksudnya begitu, yang khusus, cita rasa yang khusus. Fadl ya sini. هناك مشكلة تتبع سؤال هذا السائل ومثله في هذه النقطة، وهو أنه في منهجه يحاول أن يقطع العلاقة الروحية القلبية التي فيها المحبة، ليس الاتباع، المحبة لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Nah, jadi ada kesalahan juga di dalam pernyataan tersebut. Ini terdapat kesalahan. Jadi ada muskilah. Muskilah ini permasalahan di dalam perkataan tersebut. Di dalam pernyataan tersebut ini ada satu permasalahan. Jadi pernyataan tersebut bahwasannya yang mencintai Rasul itu dengan mengikuti sunnah, bukan dengan sholawat, ini tandanya dia telah memotong atau telah memutus hubungan seseorang, hubungan hati, kedekatan hati, emosional seseorang kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam.
hubungan hati, hubungan rasa cinta, rasa sayang, kedekatan emosional kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam ini akan didapatkan dengan memperbanyak salawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi pernyataan itu sendiri ini ada permasalahan di dalamnya. Jadi pernyataan tersebut ini ada satu hal yang dipermasalahkan di dalamnya. Begitu. Ada kesalahan di dalam pernyataan tersebut. Bahwasanya pernyataan itu akan memotong, akan memutus hubungan cinta, rasa cinta, kedekatan emosional seseorang ini kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, fadhil sini. مشكلة أخرى أيضا تتبع هذا المنهج أنه يريد أن يجعل المحبة هي الاتباع، وهذا كلام خاطئ. فالمحبة تأتي من ورائها ثمرة الاتباع. قال الله: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. تحبون هذه محبة، فاتبعوني ثمرة من ثمرات المحبة، وليست المحبة الاتباع كما يحاول بعض الناس أن يفهم أو يفهمنا. ولقد جاء في الحديث قوله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. فالمحبة غير الاتباع. Kemudian kesalahpahaman dari pernyataan tersebut, ya, orang-orang yang bermanhaj seperti ini, punya pemikiran seperti ini, mereka mengartikan rasa cinta itu adalah dengan mengikuti contoh. Jadi al-mahabbah huwa al-ittiba. Jadi al-mahabbah yal ittiba. Jadi cinta itu adalah mengikuti contoh gitu. Jadi cinta itu adalah mengikuti. Jadi beliau menjelaskan bahwasannya tidak seperti itu. Tidak seperti itu. Bahwasannya seseorang yang mencintai ini nanti buah dari cinta itu adalah ittiba. Jadi buah cinta kita kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam ini buahnya itu adalah mengikuti sunnahnya Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kita tumbuhkan dulu rasa cinta. Ketika rasa cinta ini sudah tumbuh, maka nanti ittiba atau mengikuti sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini akan mengikuti dengan sendirinya. Jadi akan berjalan dengan sendirinya. Sebagaimana Rasulullah SAW juga sabdakan, jelaskan tentang masalah cinta ini, bahwasannya la yu'minu ahadukum, tidak beriman seseorang dari kalian sebelum menjadikan aku ahabba ilaih, aku ini maksudnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam lebih dicintai dari hartanya, dari orang tuanya, dari anaknya, bahkan dari dirinya sendiri. Jadi ini yang namanya cinta. Jadi ketika cinta ini sudah tumbuh, maka dengan sendirinya ittiba atau mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini akan muncul begitu. Ya, jadi ittiba atau mengikuti Rasul, ya, mengikuti teladan Rasul, ini merupakan buah dari rasa cinta. Buah dari rasa cinta kita kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Para masyayikh, kalau semuanya ada perlu tambahan dari penjelasannya boleh ditambahkan ya. Fadhil ya Sidi. Al-mahabbatu mailul qalb wal hawa wasyauq إلى رؤية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لذا كان بعض الصحابة يقول: غدا ألقى الأحبة محمدا وصحبه. وكان سيدنا خالد يقول: هم أصلي وفصلي وإليهم حن قلبي فعجل يا ربي قبضي. Jadi hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, rasa cinta itu merupakan kecenderungan hati. Ya, mail qalb. Jadi kecenderungan hati, kemudian kerinduan juga kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kecenderungan hati kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kerinduan kepada
baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana ucapan para sahabat, "Ghadan alqi ahibba." Besok ini aku akan menjumpai kekasihku. Jadi baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam wal ahibba. Jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan para sahabatnya. Jadi mereka ini orang-orang yang aku cintai dan besok ini aku akan menjumpai dengan mereka. Aku akan berjumpa dengan mereka. Ini adalah gambaran hati para sahabat yang mencintai baginda Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Juga sebagaimana Khalid bin Walid yang ketika di هذا قول سيدنا خالد في هذا في آخر أيام يا مولانا. نعم. Nah, jadi نعم. Sayyidina Khalid bin Walid ini di akhir hayatnya ini beliau bersenandung yang intinya, wahai Allah, lekaskanlah perjumpaan aku dengan kekasihku. Maksud dia tuh ingin cepat-cepat meninggalkan dunia ini agar bisa berjumpa dengan kekasihnya, yaitu baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Inilah hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, gambaran rasa cinta. Jadi rasa cinta itu ada di dalam hati. Rasa cinta itu kecenderungan hati, kerinduan, seperti itu. Jadi rasa cinta yang dinamakan cinta ini bukannya diartikan langsung, oh cinta itu adalah kita mencontoh atau meniru, bukan. Jadi cinta itu ada di dalam hati. Nah, fadhol ya Maulana. Karamakumullah ya Sidi. وختاما في هذا المعنى أقول من يريد أن يفصلنا بمحبتنا القلبية عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ويجعله بشرا عاديا فهم القرآن الكريم خطأ، لأن الله عز وجل قال قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي، فلا يجوز أن نفهم بشريته من غير الوحي الشريف. بشر مثلكم يوحى إلي، فليس بشرا عاديا وإنما بشر يوحى إليه وهو متصل مع أمته صلى الله عليه وآله وسلم وهو في قبره لما يرد علينا السلام، لما يستغفر الله تعالى لنا. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, bahwasannya orang-orang yang ingin memisahkan atau memutus rasa cinta ini kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, maka sungguhnya dia telah salah memahami Al-Quran. Maka dia telah memahami dalil yang ada. Jadi ketika dikatakan kafil Aisyah huwa basyarun mislukum yuha. Jadi bahwasanya ayat tersebut dikatakan Nabi Muhammad SAW ini adalah manusia biasa. Mungkin kadang kita pernah mendengarkan orang mengatakan seperti itu. Baginda Rasul adalah basyarun mislukum. Manusia biasa. Iya, Rasul itu adalah manusia biasa. Maka hadirin sekalian, tapi ayat ini tidak berhenti di situ saja. Ayat ini dilanjutkan basyarun mislukum yuha. Jadi baginda Rasul SAW ini walaupun memang wujudnya adalah manusia seperti kita, akan tetapi beliau memiliki kekhususan. Allah Subhanahu Wa Taala ini memberikan wahyu kepada beliau. Ini bedanya beliau dengan kita. Jadi jangan kita samakan Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam ini manusia biasa kok seperti kita. Enggak seperti itu. Jadi orang-orang yang memiliki pemahaman seperti ini ingin memutuskan rasa cinta kita kepada Rasulullah SAW, rasa hati kita kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu Wa Taala telah menegaskan bahwasannya rasa cinta kepada Rasulullah SAW ini adalah hubungan hati kita kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan juga dijelaskan bahwasannya sampai dijelaskan dalam hadis bahwasannya Rasulullah SAW ini sampai nanti Allah Subhanahu Wa Taala kembalikan ruhnya agar beliau Shallallahu Alaihi Wasallam ini dapat membalas salawat dan salam kita. Ketika kita menyampaikan salawat dan salam kepada baginda Rasulullah SAW, maka beliau SAW ini akan membalas salawat dan salam kita. Ini pun karena cintanya beliau kepada umatnya. Jadi ini hubungan kedekatan umat dengan baginda Rasulullah SAW di dunia ini pun sudah ada. Maka jangan kita mengartikan bahwasannya cinta itu adalah ittiba.
Jadi cinta itulah ittiba, bukan seperti itu. Jadi cinta itulah kecenderungan hati, rasa hati kita, kerinduan kita kepada baginda Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah. أسئلة أخرى يا سيدي لأن يعني المجال سيطول منا عشان نلحق. Nah, mungkin ada pertanyaan yang lain, mungkin ada yang ada tambahan tadi jawabannya, mungkin ada yang kurang, Masyayikh atau Asatizah, Ustazah sekalian. Mia. Masya Allah. في سؤال أستاذ. نعم تفضل. عندنا كثير من الصلوات على النبي صلى الله عليه وسلم ولا سيما في بلدنا إندونيسيا لمحبتنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم ونسمع من أساتذتنا ولكن هناك بعض الناس هم يعتمدون أو يهتمون على الصلوات المتواتر الذي يراد في الأحاديث المتواترة من رسول الله صلى الله عليه وسلم بل سمعنا هناك كثير من أنواع الصلوات الذي كتب العلماء والصالحون في كل من زمان حتى الآن وهناك بعض الناس هم فقط ماذا يقولون أو يذكرون الصلوات فقط الذي ورد في الأحاديث المتواترة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وكيف ترى على هذا شيخ شكرا جزيلا. Nah, ini pertanyaan juga dari Ustaz Anang Jamasari. Ustaz boleh diterjemahkan? Ya, jadi di negara kita terutama ada banyak sekali macam-macam sholawat ya. Karena cinta kita dan karena kerinduan kepada Nabi Muhammad SAW, sehingga banyak para ulama dari zaman dahulu sampai sekarang yang menuturkan kata-kata sholawat kepada Rasulullah SAW. Dan kita ketahui juga bahwa ada sebagian orang yang mereka sangat hanya menggunakan sholawat-sholawat yang terdapat dalam hadis-hadis Nabi saja, tidak menerima atau tidak menggunakan sholawat-sholawat yang masyhur atau yang dibuat oleh para ulama dan hanya bersolawat dengan apa yang terdapat sholawat-sholawat terdapat dalam hadis-hadis saja. Bagaimana pandangan Syekh terhadap hal tersebut? Fadhal ya Maulana. Hada soal. طيب نقول جاءت أكثر من صيغة عن النبي صلى الله عليه وسلم وكذلك عن صحابته وعن العلماء وعن التابعين إلى يوم الناس هذا وإلى يوم القيامة وتلقتها الأمة بالقبول ولا يوجد نص فيما أعلم أو أقرأ يقول لا تصلوا على رسول الله إلا بما جاء في الأحاديث الصحيحة. الله قال لنا صلوا عليه والنبي صلى الله عليه وسلم قال من صلى علي وجاءت الأحاديث ببعض صيغ الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال لنا إذا صليتم علي عليه الصلاة والسلام إذا صليتم علي فأحسنوا الصلاة فجملوها وحسنوها ويعني إن صح تعبيري في هذا وقولوا في شخصه صلى الله عليه وآله وسلم. لذا أنا أريد مثلا أن أصف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فأقول اللهم صل على سيدنا محمد النور اللهم صل على سيدنا محمد الكامل اللهم صل على سيدنا محمد المخلص اللهم صل على سيدنا محمد الكريم على الله القريب إلى الله حبيب الله. أنا أقول هذا كلما صليت على رسول الله أصفه بوصف من أوصافه الشريفة وكلما صليت على رسول الله أدعو دعوة. فمن هنا تكثر صيغ الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ويكتبها المحبون والمؤلفون بل كل خطيب يطلع المنبر تجده يقول اللهم صل على سيدنا محمد بصيغة مختلفة عن الخطيب الآخر. هذا لا شيء فيه هدانا الله وإياهم. ما شاء الله. Ya. Nah, jadi jawaban beliau atas pertanyaan tadi bahwasannya sebenarnya bentuk sholawat itu sendiri pun memang banyak.
bahkan dari baginda Rasulullah SAW sendiri pun tidak hanya satu saja. Kemudian juga bentuk sholawat, bentuk-bentuk sholawat juga banyak sekali bentuknya yang berasal dari para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajmain. Juga banyak juga bentuk-bentuk sholawat yang berasal dari para tabi'in dan tabi'in rahimahumullahu ta'ala. Sampai berterusan sampai ke zaman kita ini banyak sekali orang-orang yang membuat atau bersalawat kepada baginda Rasulullah SAW ini dengan bentuk salawat yang mereka buat sendiri, dan itu akan terus berlangsung sampai hari kiamat. Dan ini tidak masalah. Umat ini menerima hal tersebut dan tidak ada masalah. Bahkan beliau Syekh Abdul Sami' sendiri, Maulana Syekh Abdul Sami' ini beliau menyampaikan beliau sendiri belum mendapatkan dalil yang sebenarnya melarang kita untuk atau menganjurkan kita secara terlak bahwasannya bersalawatlah dengan bentuk salawat seperti ini. Tidak ada. Bahwasannya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita di dalam Al-Qur'an, "Shollu alaihi", bersalawatlah kalian kepada Rasulullah. Bentuknya umum. Kemudian baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Aktsiru sholat alayya fa ahsinu as-shalah." Hakaza ya? Na'am. Idza shallaitum alayya fa ahsinu as-shalah. In shallaitum alayya fa ahsinu as-shalah. Jika kalian bersalawat kepada aku, maka perbaguslah salawat kalian. Maka bersalawatlah dengan bentuk yang indah, dengan bentuk yang bagus. Hadirin sekalian, maka ini sendiri merupakan anjuran dari Rasul. Anjuran dari Rasul, kalau kita ingin bersalawat, kita memperbaiki atau memperindah bacaan kita. Ini tidak ada masalah. Bahkan Rasulullah SAW sendiri menganjurkan hal tersebut. In sholaitum alayya fa ahsinu as-shalah. Jadi jika kalian ingin bersalawat, maka perbaguslah salawat kalian. Bahkan Rasulullah SAW sendiri menganjurkan hal tersebut. Jadi hadirin sekalian yang dirahmati Allah Ta'ala, maka jika ada orang yang kemudian dia bersalawat, kemudian ketika di dalam bacaan salawatnya menyebutkan sifat-sifat mulia baginda Rasulullah SAW, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad an-Nur, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad yang bercahaya, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad orang yang ikhlas, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad Lalu sama Kef? Allahumma sholli wa sallim baraka ala Sayyidina Muhammad as-sirajil munir. Naam. Yang memberikan cahaya yang terang benderang, atau sifat-sifat yang lain, sifat-sifat kemuliaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika kita sebutkan hal tersebut, ini tidak menjadi masalah. Jadi jangan sampai kita hanya membatasi hanya kepada hal tersebut saja. Maka ini pun tidak betul, pernyataan seperti ini tidak betul. Karena di dalam dalil-dalil sendiri Allah Subhanahu wa taala memerintahkan juga dengan perintah yang umum. Bahkan baginda Rasulullah SAW pun menganjurkan kita jika kita ingin bersalawat, ini kita memperbaik atau memperbagus, memperindah salawat kita untuk beliau sallallahu alaihi wasallam. Nah, ada tambahan? Masyayikh? Ada pertanyaan yang lain? Para hadirin sekalian? Allahumma shalli wa sallim alaihi. Cukup kayaknya. Oke, baik. Mungkin barangkali sudah cukup, Ustaz. Naktafi ya Maulana. Baik, barakallahu fikum. Ana ma'akum ya Sid, hasba ma tarawun. Masyaallah, alhamdulillah. Kita ucapkan terima kasih yang sebanyak-banyaknya kepada Syekh kita. Nashkuru katsiran li Syekhina Al-Karim, Syekh Dr. Abdul Sami', atau Syekh Dr. Abdul Sami' yang telah menyampaikan materinya kepada kita. Luar biasa banyak ilmu yang kita dapatkan pada kesempatan malam ini. Dan tentunya yang disampaikan tadi sangat memotivasi kita untuk berselawat sebanyak-banyaknya kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan setelah pertemuan kita ini nanti langsung kita banyak-banyak membaca selawat dan kita bisa istiqomah dalam mengamalkan selawat ini
hingga nanti sering bertemu dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam mimpi kita selagi kita masih hidup di dunia, dan mudah-mudahan dengan berkah sholawat ini juga kita mendapatkan keberkahan yang melimpah, kebaikan-kebaikan yang tiada terhingga, kemudahan-kemudahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia dan juga kemudian nanti di akhirat. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan balasan yang tiada terhingga juga kepada Syekh kita, Syekh Abdus Sami' dan juga Syekh Sayyid Amin yang telah memberikan ilmu yang sangat bermanfaat ini untuk kita semuanya. Dan juga kemudian terima kasih juga kepada seluruh peserta, dan terutama sekali lagi kepada penerjemah kita yang luar biasa dan para penanya. Wa jazakumullahu khairan katsiran. Naktafi bihadza, nahtatim bil hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah barakallahu fiik. Barik fiik. Jazakumullah khairan katsiran. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bersama li Dr. Ibrahim. Syukran Ustaz. Ya, sama-sama Pak. Terima kasih Pak. Syukran Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukron Ustaz. Assalamualaikum. Sama-sama Bunda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz Ihsan. Wah, Masya Allah. Ya, sama-sama Ustaz. Ustaz Mutakin. Kan? Ustaz. Ya, Ustaz. Ya, Duluan saya. Ya, Ustaz. Ya, terima kasih Ustaz. Terima kasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.